فأشارت إليه. Baanda Mariama yadeziwa, yalihidwa, yambiwa zindji, yauzisiwa. Mariama hende hamba, فأشارت إليه. Mariama hashiriye mna mwana uya. Hambe masuala yao piya mwandzo mrongowe, ewe iwando, na muzise mna mwana uyi, ndedjo mrongozani. فأشارت إليه, hafanya mna geste uka, na muzise mna mwana uyi. Watsina uka harongowa, atsofanya. Masuala yao na mdemande mna mwana uyi. قالوا, o wandru wa mdji wamba, كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ Epvanu ngorifanyilo bêtise bo Mariama. Uka riuzise mna mwana mtiti. Yazalwa leo, tsi wori wana waka wahazalwa leo. Namnadje mna mwana yadjoka urongoa? Mna mwana yazalwa leo leo. Iwe mdjoka urongoa mbedje? Kurantsi ze ndrabo zaho bo Mariama. Kurantsi ze habari zaho. Waridjibu warambie mwana weyi wa ndopvi. Utsidjo urutina na batani. Ipvanu ngoritsina bêtise tsena. Ngodo rifanyila mzaha, udo rirenda makaseti na masinema uka riuzise mwana, mwana ndo. Mwana ndo, bo Maria. Pvanu kasi sérieux, pvanu kasi mzaha. Bon, non, c'est très dur. Ngamdjo nisamihi bo natseha uka, e situation kaitsi utseha Mariama ile, c'est très compliqué la situation, c'est très dur, très lourd. Yaani, wandru wadjinerve. Ya Maria. كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ Inga ridjo urongoza mna mwana mtiti yazalwa leo dje? Apvanu ngorifanya sinema. Ngorifanya makaseti, ngorando hama ba swali fumo. Kutsandza ure weleze. Ngodjelezwa kutsudjeleza bo Mariama. Wetsi sinema no karunda uzisa mna mwana mtiti. Ambereshi. Ye mwana weyi hala ndahu. Ye ulala wena ndo. Yafanya zindrongo zinu ndo. Mariama atsodaza. فأشارت إليه. Atsoshiriye mwana. Bofu, ini tsi ndrongo nyangu. Yeke mwana kadjarongoa, ilo kafa. Bofu, kweli ndrongo za Mungu, kweli mtama ya Mungu kalatsihana. Yeka Mariama hatsoka pvala hashiriya, hashiriya hata, e mwana wola kadjamba mandrongo. Ilo lidjo kanga ye duniya inu. Wendeso ye duniya inu. Mnyezi Mungu tsina ze mshinda. Mnyezi Mungu amba, من كان في المهد صبيا. قال إنما، قال إني عبد الله. Wandru watsoishiye mna mwana mtiti wola, handiso urongoa. Wandru piya wadaza ngwaishiyao, e mna mwana ngwambo. قال hamba, إني عبد الله. آتاني الكتاب وجعلني أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. E mwana urongoa toujours zinu piya. وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. الله أكبر. Ye mna mwana ndiso urongoa hamba إني عبد الله. Hamba mi mdrumwa wa Mnyezi Mungu sha mi tsi mwana wa Mungu. Allahu Akbar. Namwishiye, ye mwana kadjatrende ya défendre mdzadze hahe, uka mdzadze hahe kadjafanya zina. Ye mwana hatrende ha défendre Mnyezi Mungu. Utsidjo kaza Mungu ndrabo ka Mtrume Isa mwana wa Mungu. Namwangaliye Mtrume Isa. Non, bravo Mtrume Isa. Bravo. Non, namumnike note spéciale. Bravo Mtrume Isa. Badala ukaya défendre mdzadze hahe randzi, uka mdzadze hangu kadjafanya zina, mdzadze hangu waitsi susu, Mnyezi Mungu hazaya. يلد ولم يولد. Kadjazaya wala. Mtrume Isa hatrende défendre Mungu randzi, hamba إني عبد الله. Namdjoka mi mdrumwa wa Mungu, hama nde namna nyontsi piya mlo warumwa wa Mungu. Sha mi tsi mwana wa Mungu. Mungu ye kazaya, watsidjo dja mramba Mungu hazaya. Allahu Akbar. Bravo Mtrume Isa. إني عبد الله. Mi mdrumwa wa Mungu. آتاني الكتاب. Hanika shiyo, shamba wonde Injili. Ye Injili iyo, ndje nsomese wandru. آتاني الكتاب. Hanika shiyo ndjoka udja nimsomeseni shamba wonde Injili. وجعلني نبيا. Mungu hadjaaliya uka mi mwana mniwonao, mi nabii, wambwa Nabiyillahi Isa. Mi nde Mtrume Isa yavumbulwa, harimwa ezi yo ka ngudjo kahudja. Ye duniya wahumiwa. وجعلني مباركا. Hanidjaaliya uka mi mwana mwendza baraka. أينما كنت, hayina mahala ndjo ukaya, Mnyezi Mungu hanidjaaliya uka mi mwana mwendza baraka. وأوصاني بالصلاة, Mnyezi Mungu haniusiya mi mna mwana mniwonao, mi Mtrume Isa, na usiya e mafukara, no wandru wataabihao. الصلاة والزكاة ما دمت حيا. Randzi ukana muhangu, hata ndjelawe duniani, Mngu amba nizingare swala, nizingare zaka, ntsirentsi ze ndrongo izo. Baanda yapvo, وبرا بوالدتي, Mngu haniusuya ndorenda ndjema mdzadze hangu yanizaya Maryam. Allahu Akbar. وبرا بوالدتي, hanidjaaliya uka mi mwana wa urenda ndjema, ndwandza mdzadze hangu, nemrongoza ndro, nemngaliya, ntsimrongoze nayi, Mngu hanidjaaliya uka mi Mtrume Isa, mwana mrenda ndjema mdzadze hahe, Maryama nimrende ndjema, وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. Mngu kadjanidjaaliya uka mi mdjewiri, wala ndjaroha harimwa twabiya mbi, yaani mdzadze hangu Maryama hoyi, kadjafanya zina, wala kadjafanya ndrongo za ushafu. Apvaha ndapvo yatiya mdzadze apva. Baanda hatrende hadéfendre Mngu randzi, hambe ye mission Mngu yamnika randzi, apvaha ndapvo yadjo yambe uka mdzadze hahe yetsi mndru wa twabiya mbi za zina. Allahu Akbar. Oh là là, bravo Mtrume Isa. Bravo Mtrume Isa. Oh là là, ye situation ilo yapvo. Mdzadze hahe matsozi ngamroha ungena harara, wandru watsongo umdeya. Non, yo narihentsi à côté randzi. Utrende udéfendre Mngu ka Mngu ye kazaya, utsidjamba ka Mtrume Isa mwana wa Mngu. Ba Mngu kadjazaya. Ngotrende wambe mission wanikiwa ne message Mngu ya unika randzi. Oh là là, oh là là. Quelle mission là. Quel homme. Quel enfant, quel homme. Mtrume Isa namumnike j'aime spécial. Namumtine commentaire mwandzi alayhi salam. Bravo Mtrume Isa. Namumnike na note, bravo Mtrume Isa. Hatrende hambe message. No uruma, Mnyezi Mngu yamnika wo randzi, haeleza ye message, baanda yapvo, ndapvo yatiyeza mdzadze hahe ukana, وبرا بوالدتي. Mngu hanambiya tsena, mrende mdzadze hangu zema, ndo mstehi ne mrenda ndjema, ولم يجعلني جبارا شقيا. Mngu kadjanidjaaliya uka mi mndru mdjewiri, mndru muyi, ndjaroha harimwa mndru muyi, na Maryama yetsi mndru wa twabiya mbi, mdzadze wetsi mndru wa ushafu wala twabiya mbi. Izo nde zihabari nimdjulizaoni. والسلام علي. Ye amani ya Mngu na inendeleye mi Mtrume Isa, يوم ولدت, usiku wa leo nazalwa, ويوم أموت, no usiku ndjoka hufa. Hauka Mtrume Isa haho mbinguni ngudjoka hudja, ngaridjo ziona pvasa, sha raha kadjafa. Hamba hindrini, والسلام علي. Ze amani za Mngu na zinendeleye mi Mtrume Isa, يوم ولدت, usiku nazalwa wa leo unu, ويوم أموت, no usiku ndjoka hufa, ويوم أبعث حيا, no usiku ndjoka utolwa ho kabrini, nende hosoni mwa Mnyezi Mngu. Mngu hanandzishiya ze salamu ne ze amani izo, hazinika Mtrume Isa, basi ye urongowo, woyi Mtrume Isa. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق, uwo ndo la Mtrume Isa, wo mrongowo wa kweli, esheleye, o wandru wambao Mnyezi Mngu hazaya, wambao Mtrume Isa mwana wa Mngu, wo tsi mwana wa Mngu, uwo miujuza, hazalwa pvwatsina mbaba, djena mna pvoko Adamu, katsina mbaba, katsina mdzadze. Adamu, Mngu hatsomuumba, djena mna mifano iyo, Mngu hafanya miujuza yahahe, ذلك عيسى ابن مريم قول الحق, wo ndo mrongowo wa haki, ما كان لله, Mnyezi Mngu katsina mwana, ما كان لله أن يتخذ من ولد, Mngu katsina mwana, subhana, haratsihana na swifa mbi, hayini ndrongo yandzao yetso hamba kun, na zikaye fayakun. Zo ukaya. Risa roha harimwa e partie ya mwando, sheleze mi partie ya pvili, risa riroha, o harimwa e partie ya mwando, o mzalwa ha Mtrume Isa, alayhi salam, mwana wa Maryama. Sha yetsi mwana wa Mngu, Mnyezi Mngu kadjazaya, wala kadjaparo zaya. Mngu katsina mwana. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baanda yapvo ngarendelea bo watukufu wa kheri. Eza dunga nda zipvi ngaridjao. Baada Mtrume Isa hadja, ye duniya piya wawono wo miujuza ula, wawono ze habari zila, wandru wadja na ze takbir, wandru wandiso djibiwa, wandiso djibiwa, wadja na ze takbir, hayina mndru, Maryama, oh, mashallah, wandru wadjibiwa wawono mujuza, wandru warenge mna mwana ula. Emna mwana ula harengwa, handiso tukuziwa, Maryama handiso tukuziwa, sha! Baanda wandiso andziwa we tukuziwa. Mtrume Isa handiso huwa, handiso amrisha ze ndjema, ye haraza ze mbi, hakaushiwa. Mtrume Isa hadungwa ha shari. Hende hata hadungwa hula yakaya, Palestine, hata wandaya na mdzadze hahe. Wendza wo Miswiri, wabwandaya. Yewo, wakautsahwa. Mtrume Isa hadungwa ha shari. Heni mada heni pvo yandiso eleza wandru, Mtrume Isa andiso huwa, andiso eleze za Mungu, eleze za he izo kaye mtrume, haeleza ze miudjungo piya, nguoneso ze miudjuza, sha Mtrume Isa ngutsahwa ya ulwaya. Imayahudi, wa programme, lazima wauwe Mtrume Isa. Zabari ndje, pvoko wandru wandiso amini. Imayahudi wandiso silimu. Pvoko hapve hwadja silimishe wandru. Yewa Mtrume Isa hapve hwadja silimishe wandru. Yapare Mayahudi wasilimu. Yapare Banu Israila wasilimu, waamini Mungu, wandjiwa harumwa Usilamu. Mtrume Isa ngwelezo, handiso parisa wandru. Wandru wandiso amini za Mtrume Isa. Ngena wanazioni waka 12, wo hambwa les apôtres. Les apôtres, ye shiarabu al-hawariyuna. Ye shifarantsa, les apôtres. Ndo wanazioni wahahe, waka 12. Wanu ndo waka approche, yaka uwanika ye ilmu, waka humsoutenir, waka humhimilia, hayini mahala yaliyo. Kana wandru waka 12 personnes, yahambwa les apôtres. Basi, Mtrume Isa alayhi salam, ya hashari. Uf. Handiso fanya miudjuza. Miudjuza nda zipvi, ngamdjo riwone. Enamna djoka uho mbinguni apvasa. Ewa, ngamdjo. Nde pvo ya pvili, enamna djoka uho mbinguni. Nidja harumwa epvo ya raru, enamna djoka udzuba, enamna djoka huwa Dajjal. Basi Mtrume Isa handiso fanya ze miudjuza, yewonesa wandru. Miudjuza nda zi, Mnyezi Mungu hamba harumwa Kur'ani. ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله. سبحان الله. وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. Ze miudjuza za Mtrume Isa zandisa. Wandru wamwambiya, ronese ze miudjuza uka we mtrume. Ye pvanu kamdjaona uke mwana weyi harongowa usiku yazalwa, izo zindrwadje, ronese miudjuza pvaha ulo mhuu. Ah, kweli wana Mayahudi. Nase, enyi wandru mwaonana mwana mtiti yazalwa usiku we rongowa ze ndrongo zila piya hamba ye mtrume, hanikwa dja una dja. Yeka idjatosha. Namnambiye kweli. Aha. Ye pvanu ngapvo djumwa pvo tsena, ngapvo ndzo mrudi mhara yoka ye mtrume tsena. Ye ngapvo miudjuza watrenda uwo, mna mwana yarongowa usiku yazalwa. Ngapvo wanadamu wafa ze roho duniani pvanu. Bofu, na rendza tu. Subhanallah. Ngwandzo woneswa miudjuza na miraka. Mtrume Isa, nguweso haina mndru mfu matso. Mtso buhe matso. Miudjuza. Ili wandru wadjo usilimu. Ngwaonao ze miudjuza izo. Mtrume Isa ngutangazo, haina mndru ulo na mndru mfu matso. Aveugle. Na mbale yadje. Ngwaundjiliwao harimwa eshiwandza. Mtrume Isa ngutsokaza mndru ematso djau, mndru habuhe matso. Be shwanga we mndru koko. Yewa, miudjuza. Mungu yamnika Mtrume Isa. Ha? يبرئ الأكمه والأبرص. Ha? Haina mwanadamu mfu matso. Natso tsengela Mtrume Isa yoka, wangu watsokaza djau, ematso yabuhe. Wandru ngwaonao we miudjuza. Sha toujours ngwatsu ngwendjeza uadui na umfanyiliya umakri na utsaha wamuwe yafe. Mtrume Isa nda utowa miudjuza ya setse. Enda zipvi, haina mndru ulo mwade ziungo zahahe. Haina qualité ya uwade. Mtrume Isa ngutsokomeya mndru, mndru apvono. Miudjuza ya pvili. Nda ipvi ya pvili. Eka ngawe mwade. Ye ziungo ziwowe na ziungo zamenyeha. Ye ziungo zidjini. Ye ngutsokaza mndru mhono mndru apvono. Mtrume Isa. Yewa! Yetsokaza mndru mhono mndru apvono. Allahu Akbar. Miudjuza Mtrume Isa nikiwao. يبرئ الأكمه والأبرص. لا إله إلا الله. Wandru waona miudjuza ula, haina ulo mwade, natso tsengelezwa hosoni mwa Mtrume Isa. Yakaza mndru mhono, mndru tsopvona direct. Miudjuza Mtrume Isa. Ha, numéro 2 iyo. Wandru, wala waloda wena yo ngwendjezao ye imani, les apôtres. Sho wasaya, watsu ngwendelea uadui. Watsu ngwendelea shari, le utsaha wamuwe. Na watsu ngomuzisa yatowe miudjuza. Ye ngutsoeleza ze miudjuza. Na uzifanya. Aliuza, ngapvo wandru wandiso amini, wasa wandiso silimu, wandiso kubali, ngwaonao ze miudjuza. Wasa ngwatsu ngo préparer wamwangamize, wamuwe yafe. Ha, subhanallah alazim. Miudjuza ya raru. Harende, يمشي فوق الماء. Mtrume Isa harumwa ze miudjuza, ye hwenda pvo dju mwe bahari mwa madji. Yo, yetsorwa riye bahari yende. Miudjuza numéro 3, Mtrume Isa. Yetsorwa riye bahari hende. Nde bahari, yetsoka hama mndru ulo harimwa pvubandani ho salo zunguliya. Ewa, yeka ndo tsaha pashiye meli. Ewa, katsina besoin yo pasha Chanel. Katsina besoin yo pashiya ngalawa na vedette. Ewa, yo tso penza. Allahu Akbar. Mtrume Isa, yamshi fauqa al-ma. Nungu tuza mtru, yetsu enda pvo dju mwe bahari Mtrume Isa. Nganyi pvanu muhimi, yetsu rware bahari apviri, hashiliye bahari ndza hula ndzo ende. Yetsu rware bahari ndza. Allahu Akbar. Nge, masalan exemple, nge Ndzuwani, ngwandzo ende Ngazidja, katsina besoin do tsaha avion wala meli. Non, do tso rware bahari pvala, rware pvala, hama mndru lo hahe wende utembe. Katsuzama, ngutso rwara pvo dju wala bahari pvala, harwara pvala, wandru ngo harimwa ze meli, wandru ndo mwona warwara wenda, basi ngutso rwara pvala ndza, ndza, basi ndza. Ewa, na haraka tsena, ika ngwendo. Tsudio kabu ngutso ka urenga lera izo pia, ndo tso rwara pvala rambiwa, harimwa dakika mbili pvala sa waswili ho yandzo ende. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ngutso rware bahari pvala harimwa 2 minutes, pvala sa pviri hapvishile bahari lendza. Pvala hakatsi djinda huweni, harware bahari hashile nde ntsi ndrwadji. Harwara pvala hashile nde ntsi ndrwadji. Wala mna ilimi tso rware bahari pvala rrrr, lendza. Allahu Akbar. Uveza tama mdjo, tukuja wona pvasa inamna yadjoka uha ho mbingu na pvasa, ili ridjo wone namna yadjoka hudja yadzube, harimwa ye dunia yinu, inamna yadjoka udja wonane na ndadjale, ya uwenda djale, tasi ngaridjao. Mtrume Isa alayhi salam, haendelea ngutsuonesa zila miujuza, haendelea na huonesa zila miracle. Mtrume Isa alayhi salam, baanda ya tsiku kelelea, na huonesa zila miracle, na zila miujuza, Mtrume Isa alayhi salam, Mtrume Isa, miujuza ya tsanu. Ngutiyo roho. Ngutiyo roho, he idhini ya Mnyezi Mungu. He idhini ya Mungu. Eka mndru hafu, ngutso hudja, hahimilia le kaburi, pvanyu muhimi, hambiya ye mfu kana, redjei duniani, ye roho iredjei, he idhini ya Mnyezi Mungu. Ye mfu, ye maiti, ngutso buwa le kaburi, hapasuwa dju hahima rambiyo. Ule mbaba fulani tsola redjei duniani, tsola, ora, mdzadze fulani tsola, redjei, harambiyo. Hendza ho hawe hende hafaya hadja hotengwe na kantsi. Ipvale watsinde wa hafaya ye mahavira ila, Mtrume Isa haviri pvala hanjusa tsidjuwa tsela. Ewa, miujuza ya ajabu, ya Kur'ani ngelezao. Ewa, وأحيي الموتى بإذن الله. وتحيي الموتى بإذني. Mnyezi Mungu eleza, ngutiyo roho, he idhini ya Mungu. Allahu Akbar. Ewa, Mtrume Isa, miujuza ya hadju swafi, miujuza ya miracle ya hadju. Wuko heni mwanadamu mwendza roho, itsoko bidi direct ya pare le shahada. Itsoko ubidi haina mndru yawona direct ya amini Mungu. Mtrume Isa ngutso roho, mndru hafu amtie roho hadjuwa he idhini ya Mungu, wala maiti hadjuwa hendza. Allahu Akbar. Hai, numéro 5 iyo. Yasa tsena bo fundi. No, no wafuze roho. Isa hasha. Wakandza wamuwe yafu. Wandru wafaze roho. Bo fundi ngapvo wanadamu madjindru duniani pvanu. Ipvanu wakandza wawone ndri tsena udjumwapvo. Bo fundi namnambiye. Ngapvo wanadamu wafa roho. Kweli mndru yangamiya hangamiya. Bo fundi, mwanadamu yakawona ze miujuza izo dja uho matsoni dja, watsu amini Mungu. Ha! Subu, badi ngapvo makafiri duniani pvanu. Badi ngapvo makafiri duniani pvanu. Roho ya hafa ifu. Roho ya hafa ifu, roho ifu. Ha! Fundi, ngamdjo yasa tsena, ngamdjo hundjibu, c'est vrai ou c'est pas vrai? Ngapvo makafiri duniani pvanu. Ngapvo wandru wendza roho ndziro duniani pvanu. Be sha wawonesiwa zi aya piya, ze miujuza piya, sha ze roho zawo zifu zifu. Ah, subhanallah. Fundi, ngaripveze ritshi. Djariwona kuya ho mbinguni, eleze minute. Mtrume Isa alayhi salam. Miujuza yasa, numéro 6. Enda hivi. وأخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله. Allah. Mtrume Isa, ngutsorenga kafu, udongo, terre, udongo, e matope, matope. Asirenga matope. Yafanye dessin la nyunyi, oiseau, nyunyi, pigeon. Yavuzie, oh. Ekafu lila lindje roho, likauhe nyunyi, ye nyunyi yeuhe yendza ye wandru wawone ye nyunyi pvo yendaza. Mtrume Isa, ha? Yende kulwa lilemba. وأخلق لكم من الطين كهيئة الطير. Ha, Mtrume Isa, ngwambiyo wandru kana mdje. Namrenge kafu mdje. Kafu, udongo, matope. Namrenge le kafu mdje. Harenge le kafu lila hafanya hama nyunyi. Hafanya forme ya nyunyi, le kafu la kafu. Hafanya forme ya oiseau, ya pigeon. فأنفخ فيه. Hailivuzia. He idhini ya Mungu. Uf. Le kafu lila likauha nyunyi na pigeon zandiswe uha ze zungula ho mdjini. Allahu akbar, Allahu akbar. فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله. Wandru ngwawonao ze miujiza zila yazifanyao. Ze, le kafu pvo likauhao ze nyunyi, yezifanya ivuzia, he idhini ya Mngu zekauha nyunyi zehenda. Yeza djiri nda zipvi tsena. Mtrume Isa, yahafanya. Miujiza yasa tsena ndjuzia yapvo, ni djepvo yadjoka uhaho mbinguni apvasa.